Yn y gorffennol, roedd pryder y byddai nythfa'r Morwenol Fechan yng Nghronant yn diflannu. Felly mae'r wardeniaid a chadwreithwyr yn gweithio i'w amddiffyn. Maent yn adeiladu corlannau a ffensys trydan i gadw'r ysglyfaethwyr allan. Maent yn symud y nythod os ydynt yn rhy agos at y môr, ac yn helpu pobl i wylio'r adar heb ei dychryn. Er mwyn cadw llygad ar y radar, mae wardeniaid yn rhoi cylchoedd bach iawn ar eu coesau er mwyn iddynt wybod pa rai sy'n dychwelyd bob blwyddyn. Mae'n ymddangos bod yr ymdrechion cadwraeth yn gweithio gan fod yna 200 o barau bridio morwenoliaid bach yng Nghronant ar hyn o bryd.